Kre niphai krenerkep arni Karbi Anglong arlo kedo so-arlo asong rat chari lapen rat chari kalidet asong atum chelangsi Assam Governor aphan kepanong apinpur alo Karbi Anglong District Commissioner arideng kepajirdam. Pinpur alo along non malom Karbi Anglong so-arlo atum kesung keboi kepho pen raikom nangji pu pen kechenglok kaprek kaprek akesung arlosomar atum akesung keboi alam tame jongdun. Karbi Anglong arlo kedamtang arni Rima Rongpipi aphan apran karmut pen kechenglok kaprek kaprek adim arlosomar arta kangduk atum aphan kacholangrem haihui pardun ron asonsi theklong. Lahai asai langno along kacherapdun adai kedo atum aphan nep ingnang serak nangji lapen kenep longtang atum aphan sodak adai areng en nangji puta pinpur alo along jongdun. Karbi Anglong arlo lapuson keter lapen kelangno ahamphang mate atomon kejap aputhak Karbi Anglong arlo kedo so-arlo asong atum ning kangsamsi chepaklang. Lapuson keter ahamphang netum nangne lapen kevangjilang arni kepavedetji aphan chelangpet pen chesongji puta alanglitum ningjepon. Pinpur alo kepajirdam ahut Karbi Anglong Women Justice Forum, KNCA, Rasinja Asong, Karbi Anglong District Mohila Samiti, BJP Mohila Morcha, Mahila Mondol Congress Committee, Serdihun, Serpindeng Pirthak Asong, AIPWA atum pen jalinsi District Commissioner Nirola Phangchopi ACS arideng pajirdam. Arlo atum aphan kelangrem lapen arlosomar pinsomar atum aphan kachenek kaholo kebat aphai kebatpik aphuthak si nelitum abangke labangso memorandum abangke submit ponji DC through Governor abangke. Lasi non abangke labangso memorandum itum pajirji, lasi anuttin same laso memorandum kepajir aphuthak abangke nelitum athepi lapen akeraikom kenangji pu abangke Governor aphan itum panong ponsi labangso alo abangke DC through submit ponpo. Nelitum kedamtang arni ahut Karbi Anglong Women's Asong do-an nelitum chingvaisi pini arni abangke dharna ta doji lapen ke DC aphan, through DC nelitum Governor aphansi isi memorandum piji pusi pini aprogram kedengponlo. Lasi dharna abang doji nelitum paphichotji, pini abangke program ateng pensi isi memorandum kipi program abangke enponnang pusi nelitum kadokave chingvai pensi pini program dengponlo. News report, Karbi Anglong Live.